tawarok maya na. Kamane Mia pasta ba sare pasta sini Hotsen ambasa constitution bisingo Korimongol bisi tuidu parawo sini bukukjo posirung riang bo hugo besai bai mairalayo nge Mia prai pasta tu sare pasta yang belai cyclone paijak apuro o hugo bo kisa mairong no jai jai kheye nogo painani aboni sekang besaino sakaje nung pangsokdi ang o je gairingo mai tongmani abono siati khei range khai klangnai nung pangsokdi hinai dagi puro achomsa o cyclone khaimani bisingtino bufang kotorma abo o gairingo klaika klaino jagat sportno langma cholangkha abo chung khnawi tongai malia aun bagai chung 47 ambasa ni ungai tai ang ese dolai journal chairman ni ungai brongni nupungo brongni je khadumani no jungbo khadujak brongni last nairumung chung khailajak oro opposite tongo chini 47 ambasa ni block president brong genang Pradip Kumar Riang tai logit tongjak chini o Korimongol BC ni vice chairman chini logi phaijak tai o elekani gobangma boni atiu sojon rok last paithak ni je nairumung nani bagai chung oro phayo aboni belai keno chung khadujak karon besabo prokham tongjawo kroksa to mental tai kroksa cikinte abo taklaino sini NG para English medium school tabo kori tong abo joton slai kusu abo bumano bo je sak rumjak bo suti phaima bai krop miliwai tabo bumano nubi mang ong ekai to o cerebo nubi me akamu anbogai chumbroni logi tongo soktomoi no broni pase tongnai te broni sarado umpurogo bo chumbroni jamansa chubanin bagai chung tiarunga